zinthu zake samwene news zosatha. Donald Trump ndi Elon Musk mwaukumbukira ubale umene uja, ubromance umene uja nthawi ya kampeni. Elon Musk anamthandiza Trump ndi makobiri ambiri, mamiliyoni ama-dollars kuthandiza kampeni, ndipo Trump atawina anampasa Elon Musk udindo wapaderadera, a special office moti Elon Musk amagwirira ntchito ku White House. Mwina waona mavideo atenga mwana wake ali mu office, mu Oval Office ya Trump mmene mucha, and ma meetings ambiri amakhala ali mmene mucha, moti anthu ena ndiye nankati ma politicians ena sanali very happy ya. Anyway, ntchito yomwe anapasidwa Elon Musk amapanga head office yotchedwa Doge. Inali ngati ka department kamene kanasankhidwa ati kuti kapange clear overspending kapena waste ya ndalama za America. Ka office kamene kanathesa USAID kaja, ka office kamene kanapanga withdraw ma funding ambiri ya ku Africa, ndi ka office ka Doge. Okay, and dolo wake mwino wake anali Elon Musk, ndipo anatenga anyamata yake amene amachokera amagwira nawo ntchito ku makampani yake, some young boys 20-year-olds amagwira nawo ntchito kumeneko. Nditu nduja anauza aliyense ogwira ntchito mboma ku America kuti alembe email yofotokoza zinthu 5 zimene apanga wiki imeneyo. Anali magayi olusa, and apanga kati ma funding ambiri, achosa ntchito anthu ambiri amene amagwira ntchito mboma ku America anachosedwa ntchito. Zija ku Malawi timanena kuti IMF ikunena zoti mboma kuli anthu ambiri amene ali pa payroll koma ntchito zawo sizimaoneka, achosedwe. That's what they did ku America. Anyway, according to Elon Musk, iyeyo mission yake inali yonena kuti America ichepese spending yake chifukwa ikupanga waste ndalama pa zinthu zosadziwika bwino. Ndiye Donald Trump wapanga bill yake yomwe ili ngati budget yake yoyamba ngati president kachiwirika, yomwe imayenera wakapanga budget ija ipite ku Congress ikavoteredwe ikadutsa kumene kuja imasanduka lamulo, ndipo imakhazikisidwa nkugwira ntchito. Mene timapangira ifeyo ma budget athu aja akaperekedwa ku parliament. Now, last week Elon Musk anapanga announce kuti basi akusiya ntchito yake ya Doge, afuna azisiye za politics za ndalezi, afuna abwerere azikapanga zake za makampani yake. Ndiye people ya happy chifukwa anthu ambiri amadana naye Elon Musk yo, involvement yake ya EA kumakhala nawo mundale za ku America, anthu ambiri amadana nazo. Makamaka ma policies ambiri amene Trump amapanga zonse zija zodana ndi ma migrants, kuchotsa anthu, and Elon Musk yeyo sokhala kuti anabweraso ngati migrant, anthu amadana nazo. Zija za ku South Africa zija ena afeso timaona ngati Elon Musk ndi amene amampangisa Trump kuti azinena kuti azungu akuphedwa ku South Africa, which is true chifukwa Elon Musk ndi amene anayamba kulankhula zimezi Trump asanalowe mu office. Anyway, nde ma sales a makampani a Elon Musk, makamaka Tesla, ma sales yake apita pansi kwambiri chiwinire ni Trump. Ma sales a Tesla apanga drop ku Europe konse, maiko onse, ma 30%, 20%, 40% drop year on year, kutengera ndi chaka jatha nthawi ngati inoyi, chaka chino nthawi ngati panopa, ma drop amenewa ama sales ku America konde osanena, and it's hurting company yake ya Tesla. Tukuziwa kuti Chinese company BYD panopa yapanga sapasi Tesla ku Europe koseku, ikupanga no dime number 1 ino ndi ma electric vehicles. So it's not good news for Tesla. Anyway, ndi adalengeza kuti akuchoka, Trump anampanga invite kuti akakhale ndi special event yosazikana naye ku White House mu Oval Office ndi press conference. Ndezimene zinachitika a few days ago, 4 days ago. Zinali pa TV,
china chimene chinaliso chodabwisa Elon Musk kuja kumene kuja anabwera padiso papa pali black ngati kuti anapasidwa chibagira pena pake ndi mazuwa abe media anthu amapanga speculate zambiri mwina anamenya nako ndi munthu wina wake m'maofesi mu mwina akanga nako ndi ndandani unali ma punches modatola nkhani anamfusa kuti sipano disoli bwanji ndiye ananena kuti mwana wake ndi amene anammenya anamuuza mwana wake amasewera ni mwana wake ndi amene anammenya. Anyway, nkhani yayikulu yomwe yachitika no ndiyonena kuti Elon Musk uja watuluka. Trump ndanena kuti amapanga bill yake yomwe apita ku Congress ndipo yadusa bill imene yakuyitchula kuti big triple B's, big and beautiful bill. Trump utupaja amafuna zinthu zikhala zina zake so akuti big beautiful bill. The beautiful bill yake ija yadutsa nde itadutsa anthu ambiri akuyipanga accuse bill ya Trump ija kuti ili yabweretsa ma waste ambiri yapanga yaonjezera expenditure. Munthu amabwera ndi campaign yonena kuti afuna apange kati expenditure, bill yake yabweretsa expenditure ambiri komanso yadulaso misonkho kwa anthu olemera kuti ilemeretse anthu olemera. Akuyipanga accuse zinthu zambiri. Anyway, ma critics amenewe iliso ndi anthu amene akuyisupporta komano nobody thought kuti kuchoka kwa Elon Musk kunali kokhuza naso ndi kusasagwirizana ndi Trump. Ndiye dzulo Elon Musk wapanga tweet pa social media wanena kuti ndatopa ndikupirira usanena chilungamo. Bill yomwe yadusa ku parliament is a waste bill and it's a shame. And wanena kuti shame kwa inuyo amene mwavotera kuti bill imene idutse. Shame on you, and you know it kuti this bill is not good. Meanwhile, Donald Trump wiki yonse wakhala kuzichemerera kuti a beautiful bill akulankhula. And anthu ake wonse timu yonse yosupporta Trump ili busy kuchemerera bill iyi kuti it's a very good bill, a very good budget janjani. Now nobody thought kuti Elon Musk angatuluke ndikukalankhula zonena kuti bill imene iyi is a shame, disappointment, kuti yeyo is not happy ndi zimene zachitika. And the beautiful bill ija akuti it's a betrayal. It's a big beautiful betrayal. Anyway, that's what has happened. Modi anthu ambiri were shocked kuti Elon Musk angalankhule zimezi mpaka kulemba pa Twitter ngati kuti status yake. Of course sanapanga attack Trump directly, iye wapanga attack anthu aku Congress. Komano people know iweyo bill mwapanga ndiwe ndi president wanuyo mwayipitisa ku Congress kuja yadutsa iwo kapanga blame anthu amene ayidusisa ku Congress osapanga blame amene ailemba obwa aikonzawo. So people are still waiting kuti Trump alankhula chani sanankhulepo be Trump pa nkhani imeneyi. Koma ma insiders akuti walusa kwambiri samayembekezera kuti Elon ankanene zimenezo. So tuone ndalama zimenyane nanga siwina ndwa ndalama the richest man and wakuthandiza kampeni yako akupasa ndalama yambiri mbiri aliyesa amaona. So what do you say? Wa America drama yambika. Cheers.